Mayap a abak pu kekayu ngan, magrosaryo tamu pu. Indung alang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mung kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo nga Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Pigunaman tala ngeni deng misterios ning ligaya. Ing mumunang misterios ning ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios ning ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios ning ligaya, ing pamanyuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, pamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Santa Jesus. Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Daun, Birhen ka pung kalinis-linisan anyang bayu ka manganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kasalukuyan mung manganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kebat mu nang menganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na nang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a abak pu. Mayap a yabak pu karing sabla. Yabe tala naman karing kekatamung panalangin ing kaladua da ri Oscar Punzalan a kasalukuyan mu namang makaburul king Block 8, Lot 21, Barangay Potrero, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Antimurin i Danny Reyes a kasalukuyan mu namang makaburul king Block 61, Lot 7, Barangay San Antonio, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la naman pung yabe king kekatang panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. I Mr. Alex Branzuela Jr., a manuknangan Zaragoza, Nueva Ecija, at Miss Zyril Sikat, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king May 4, 2021, a maganap king Repository of Virgen de los Remedios, San Jose, City of San Fernando, Pampanga. I Mr. Melvin Liangco, a manuknangan Bulaon Resettlement, at i Miss Jenna Argiles, a manuknangan Porac, Pampanga, makatakdang kasal king May 8, a maganap king Saint Catherine of Alexandria Parish, Poblacion, Porac, Pampanga. At i Mr. Aris Medina, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, at Miss Charmaine Lakayanan, a manuknangan Calulut, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king May 16, 2021, a maganap king Parish of the Lord's Ascension Parish, Lourdes Heights Subdivision, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamung ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Pasibayu mayap a yabak pu karing sabla, kaniting banal a misa yabe tala king panalangin tamu, ing kapasalamatan ning balayan ning mayap a pastul, antimurin ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Luz Angeles, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Anonuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Eduardo and Frida Gomez, Aguinaldo and Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mr. and Mrs. Remigio Soto, Engineer and Mrs. Alfie Malyari, Mr. and Mrs. Helconido Laksamana, Mr. and Mrs. Edilberto Bognot, Jen Nicdao, Emilia Vergara, Rimando Gozun, Gozun family, Fernando Mendoza, Daryl Duke Serrano, Larvie Matic, Zenaida Pagcu, Mr. and Mrs. Lawrence Ocampo, Jesus Gutierrez, Esther Dionisio, Lorenzo Laksamana, kambe ding karelang pamilya. Antimurin ing special intention da ri Romalyn and Razel Gomez, Cristeta La Yugtaran, Encarnacion Bernardo and family, Jessie Salak, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Miss Ria Cruz, Maria Noreen Mendoza, Councilor Ron Dungca, Nila Gopez, Mr. and Mrs. Fidel Gozun, Marina Gozun, Edilberto Garcia, kambe ding karelang pamilya. Para king mag-celebrate a birthday, Dolores Cortez, king kayang 75 birthday, Sofia Nica Palma, Jacqueline Villaruz, Ligaya Santos, Gary Mendoza, Vicky Malanao, Gilia Laksamana, at Hernardo Cortez. Para king quick recovery nang Venus Jing Alcalas, Aldrey Louis Pineda, Gloria, Alicia, and Katrina, Mary Grace Rosario, Mr. and Mrs. Lloyd Makatangkay, Randy Balgomera, Lloyd Makatangkay, Renato Chochico, Lerma Chochico, Delita Basilio. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Paulino, king kayang second death anniversary, Daniel, Ian Lucas, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Dario, Arturo, Garth, Gregorio Jr., Leonor, Nolly Sr., Edwin, Brigida, Rogelio, Romeo, Raymundo, Lourdes, Tatang Mau, Mary Ann, Adelaido, Emeteria, Rita, Arturo, Maria Carla, Victoria, Richard, Lydia, Ronald, Asuncion, Darwin, Rafael, Jose, Luz, Romeo, Gregorio, Victoria, Ernesto, Julia, Danny, Fea Mia, Christian, Marvis, Pelagia, Alberto, Redentor, Lita, Maria Ermida, Julia, Jason, Maria, Milagros, Fredesvindo, Diosdado, Conrado, Gregorio, Juana, Constancio, Leon, Juanita, Anastasio, Teresa, Caridad, Carmen, Emiliana, Teresita, at Javier. Atyu tana pu ngeni king kaduang Domingo ning pamanyubling mebie. Mitipun anting metung a pamilya, ikanta taya pu ing dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, makabiabe taya pung pagmasusyan iting Banal a Eukaristia kaniting kadua nang Domingo ning pamanyubling mebie, ausan taya naman the Divine Mercy Sunday. King alang anggang pakalulu ning Dios, busal ning kenan kakulangan at kasalanan, pagkalub ne pa murin ing kapayapan. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pamu at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Pakalulu, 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 Ginu. Pakalulu, pakalulu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpang atsu banua at Dios ning pakalulu, e mi ne panintunan i Jesus busal ding mete uling mabie ya at meging Ginu ning bie. Ibat karing danum ning kamatayan, babangun mu kaming kayabe na at babayu ing pigkalam mung bie karing kaladua mi. Palabungan mu karing pusu mi't kaisipan ing sinubling mebie-bie a pakirakayan mi kang Kristo, at saupan mu kaming sumulung anting kekang balayan, painturu king gaganapan ning bie alang anggang kayabe mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Metung la pusu at pamisip ding sablang talasalpantaya. Metung man karela, alang sinabing ing pibandian na ke ya mung sarili. Ing sabla rang pibandian, bandi ning komunidad. Siksian ding apostol, kambe na ning e mu nanung kayupayan, ing pamanyubli nang mebie ning Ginung Jesus, at ding tau ginalang do ngan. E makanyan-kanyan a kanuanan ing inantabe na karela ning Dios. Alang mibili king kalipitan metung man karing talasalpantaya. Uling ding ating pibandian a gabun o ating pibale-bale, pemisali ra. Ding kualtang ayabli ra, darala ra la't paniwala karing apostol. At ing balang kapatad, mirarakayanan ya king abli, agpang king pamangailangan na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Ding memalen ning Israel, bustan ihayag da, wagas ing lugud na at alang angga. Ding pari ning Dios, bustan yung sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Ding sablang mitakut keya, bustan yung sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Ing upaya na yang minye tagumpe king kekatamung pamikalaban karing kasalang. E ku mate, nune mie ku ban ipasiag lang dapat ning Ginu. Pero san na kung mabayat ning Ginu, dapot e na paintulut ing mate ku. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Kanita ing Ginu, ya ing makikararaptanan, at tune makapagmulalang lalawan. Iti ya ing aldo tinatag na ning Ginu, sukat tamung tumula ampong magsaya. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Ing ninumang maniwala king i Jesus ya ing Kristo, Anak ne ning Dios. At ing ninumang lulugud king Ibpa, lulugud ya naman king keyang Anak. Abalu tamu king kaluguran tala ring anak na ning Dios, nung kaluguran taya ing Dios, at pamintuan tala ring keyang kautusan. Uling ing pamaglugud king Dios, mangabaldugan pamanupad karing keyang kautusan. At e na la naman tutung masakit tuparan ding keyang kautusan. Uling ing balang anak na ning Dios, magtagumpe ya laban king yatu. At ing kekatamung kasalpantayanan, ya ing babie tagumpe laban king yatu. Ninu ing malyaring magtagumpe laban king yatu? Itamung maniwala king Jesus ya ing Anak na ning Dios, I Jesucristo ya ing dinatang keti king yatu. Dinatang ya kambe na ning danum ning keyang pangabinyag at ning daya a bubu na ning keyang kamatayan. At e mu kambe na ning danum, nune kambe na ning danum at ing daya. Patutuanan na niti ing Espiritu, at ing Espiritu ya ing katutuan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Maniwala ka kanaku, Tomas, uling ikit mu, nuan la retang maniwala kanaku, bista man e ra ku ikit. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang bengi ning aldo mu ring ita, king mumuna nang aldo ning paruminggu, mitipun la ring alagad. Pakakabat la ring pasbul king lugal a nung nu la makatipun uli na ning takut da karing Judio. Dinatang i Jesus at tinalakad ya busal da, ngana karela, "Ing kapayapan manatili kekayu." Pangasabi na niti, pepakit no karela ring gamat na at ing katalindikingan na. Mesaya la ring alagad panakit da king Ginu. Pasibayu nang sinabing Jesus karela, "Ing kapayapan manatili kekayu. Nung makananu na kung tinubud ning Ibpa, makanyan da kayu namang tutubud." Pangasabi na niti, pengisnawanan na la at sinabi na, "Tanggapan ye ing Banal a Espiritu. Nung patawaran yu la ring kasalanan ning ninuman, mipatawaran la. At ing e yu patawaran, e ya mipatawaran." Dapot i Tomas, ing mayayaus Kambal, metung karing 12, ala yu inyang dinatang ya i Jesus, inya sinabi ra ding aliwang alagad keya, "Ikit mi ya ing Ginu." Mekibat ya i Tomas, "Anggang e ku akit ding bakas ding paku karing gamat na at itagkil ing taliri ku king bakas ding paku at ing gamat ku king katalindikingan na, e ku maniwala." Pangalabas ning walung aldo, makatipun lang pasibayu ring alagad king bale, at kayabe re i Tomas. Makakabat la ring pasbul, dapot linub ya i Jesus at tinalakad ya busal da. "Ing kapayapan manatili kekayu," nganang Jesus karela. At saka na sinabi kang Tomas, "Lawan mu la ring gamat ku, at itagkil me keni ing taliri mu. Dala me keni ing gamat mu, at itagkil me king katalindikingan ku. E na ka magalinlangan, maniwala na ka." Mekibat ya i Tomas, "Ginu ku at Dios ku." Nganang Jesus keya, "Maniwala na ka uling ikit mu ku? Nuan la retang maniwala kanaku, bista man e ra ku ikit." Ginawa yang dakal at miyayaliwa pang mala i Jesus king akakit da ring keyang alagad, dapot e la makasulat kaniting libru. Deting atyu kaniting libru, misulat la ban maniwala kayu king Jesus. Ya ing Kristo, ing Anak ning Dios. At king pamaniwala yu, mikabie kayu king kapamilatan na. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Aranasan ta na ngan pu siguru ing mika atrasu tamu. Neng kai mekad utang ya yan. O kaya itang balu mu, atin kang gewang matsura, atin kang gewang marok, o mikasala ka king metung a tau at kaybat pangingilagan ya. O yan pu ing karanasan. Nya pin kening ebanghelyu, bayu ta pang pu menga-quarantine, dening alagad maka-quarantine la naman. Makakabat la pu kanu reng pasbul, pakasara la reng awang, makakulung la ketang karelang pipagdatunan. Mengari lang me-quarantine ne pu. Potang alimbawa, balu mu na atin kang atrasu, atin kang agawang e ustu, neng kai kabag-kabag ka salu, e wari. Kenya pu datang itang, "Aro, biadya na ka kanyan. Lagut ka, lagut ka," ngara. Alimbawa, lalakad ka keni king obal, dakal ku pu akakit makanyan e. Pinandit, ngana. Aro, Diyos ko, ala kang face mask, ala kang face shield, at kaybat kalawe mu keng relo, 10:05, ngana. Lage ka, ali ka, salikut ka, bulai ka, at lawen me, nukarin ing patrol, nukarin ing mobil, nga mu, ilagan me. Makanyan ya mu waring kabilyan da ring alagad, anya pin maka-quarantine la kening ebanghelyung dimdam tamu. Bakit? Kasi pu, keng ebanghelyu, dening alagad, balu da, mete ne ing Ginu, pinaku re king krus, mengari ya mu pung mig-contact tracing la, mig-positive ya ing Ginu, lawen-lawen da keng contact tracing form kanyan, ninung kayabe-yabe na, ninu reng akasulu na, ninu reng malapit kaya, ila nang tutuki kanyan, ngara. Nya pin, pekasalikut deng sarili ra. Kumbaga, kaybat deng pete ing maestro, ninu mu ing tutuki? Aliwa reng disipulo. Anya makanyan la pung makasalikut at tatakut kareng Hudiu, ngana ning kekatang ebanghelyo. Pero, balu ku pu, para kanaku, migit siguru keng takut keng Hudiu, atin la pang metung pang katakutan. Ya pin ing Apung Ginu. Abalitan da na sinubli yang mebie. Kaya ning mengalabasan pung Domingo, nung mekasimba kayu, akit de king Emaus, aranasan de karin, king ilug ning Tiberias, akit ikit ya naman karin. Deng alagad minta la king kutkutan, e ra na ikit, ala nang makabili karin. Anya pin, karela sasabian, sinubli neng mebie. Mabie ya pasibayu. O ngening mabie yang pasibayu, aro, miadya na ko kanyan. Biru mung sinubli yang mebie. Ay, kung ating atrasu rening alagad, miadya na kayu. Nanu ing atrasu ra? Pedro, Pedro, lingad mu ko, lingad mu ko, e mu misan, e mu makatadwa, mekatatlu pa. Anyang kutnan da kang kayabe-yabe me yan, ngara. Ali ke, nga mu, miadya ka kanaku, nga mu kaya. Nung wari, suatan me, wari. Deni pung alagad, anyang panaun a manalangin ya king mula ning Getsemani, tidturan de. E mu ing tidturan de, likwan de. At betingan de, magdili-dili ne mu angga ketang atyu ne king krus. E la pu miadyar yan. Balakung close tamu. Balakung best friend da kayu. Balakung samung tukyan yu kung anggang nang malyari o nang milyari. Sige, miadya ko kanaku, ngana mu wari. Pero, alang makanyan a dimdam tamu keng ebanghelyo. E no pu sinuatan, e no pu gintyan, e na la pu dini pemarokan dening alagad na. Nanung gewa na? Binye ne pa ing kapayapan. Ing kapayapan manatili kekayu, ngana. E mu misan, e mu mekatadua, mekatatlu ne pa binye ing kapayapan a iti. Uling oyan ing Dios kekatamu, oyan ing Ginung Jesus a kekatamu pung kikilalanan king pamanyubli nang mebie. Kaluguran kung kapatad, anya siguru ining kaduang Domingo na ning kekatamung pamanyubling mebie, tatalaga taya keng Divine Mercy. Uling ngana pin pung Pope Francis, "The face of God is the mercy of God." Ing keyang pakalulu, alang angga iti at pagkalub na kekatamu. Anya pin neng kai, sumakaluklu ku pu ketang kumpisinaryu karin, agad dang sabian neng kai, damdaman mu, "Among, karagul na pu ning kasalanan ku, patawaran na ku pa kaya ning Apung Ginu?" ngana. E mu ne malalatyan, e mismu la ning Apung Ginu. Mas migit ya ing pakalulu na, mas migit ya kalawak ing kapatawaran na kesa karing agagawa tamung kasalanan. Tutu pu, maralas dening alagad gilutan de, peimburisan de, pepaburen de, pero ing Apung Ginu, e na ka paburen kapilan man, e na ka gulutan agyang misan. Oyan ing bibie na kekatamu ning Apung Ginu. Kaluguran kung kapatad, kening kabilyan a atyu ngeni, mag-lockdown ta na naman pu kanyan, sumelan na na naman, manatili ta na naman kareng pibale-bale tamu. O ini ing panagkat na kekatamu. Neng kai pu kasi, kukutnan da ku maralas, "Among, nanu ining malilyari kekatamu? Kaparusan iti?" ngara. Palage ku pu, 100% ali. Kutang yu kaku ot malilyari ini, e ku naman pu balu. Pero dakal a factors that contributed to it. Pero one thing is sure, e ya pu kaparusan king Apung Ginu nung ali taliwas ya ita ketang pakalulu at kapatawaran na ning Apung Ginu. Neng kai, kalupa da reng alagad, desperado ta na. Kalupa da reng alagad, misisira ta na lub. Kalupa da reng alagad, tatakut ta na. Bisa ta na mung magkulung keng sarili tamu. Pero e ta kakalingwan, habang may buhay, may panlasa. Ali, sung ala na kanung panlasa, medyo delikadung bagya ngara. May pag-asa nga tamu. Kaluguran kung kapatad, o ining panagkat na ning Apung Ginu kekatamu ngeni, na wa man maralas, mekad gilutan taya, mekad peburisan taya, pepaburen tamu ing kekatamung katungkulan para kaya. Pero kapilan man, ing Apung Ginu e na kata gulutan, e na katamu pu paburen. Nya pung anak ku, mahilig keng mamialung, pablasang lalaki ke ngan, neng kai bengi na, keng pangsala, mitatagalan ke pa, ne pu. O neng ining pengari kung lalaki, uling sisindi, atin yang paboritong ashtray yan. Atyu keta sala. Nya, keng pialung mi, pulayi, pulayi ke ne, pulayi keta ne pu. King kakapulayi, kakapulayi, atabig keng ashtray. Menabu ya, mebalbal ya. Nya rening koya ku, lalaki ke ngan, ngana ke kang, "Ru, miadyanak kanyan, mataba," ngara. "Miadyanak kanyan, mayo ya na i tata," ngara. Aku naman, morugu, galgal, galgal na ku ne pu. O neng dimdam neng tatang ing memaksing. "Pakang!" ngana. O, migising la ring matudtud ne. Memaksing ya pu ing ashtray ne pu. Kaybat, nganang tatang, atyu keng babo, ne pu, mung dagul a boses, "Nang milyari?" Aro, Diyos ko, lalu na ku kinabagasalu ne pu. Titipa ya, titipa ya. "Anak ku kasi kalikut," ngana ne pu. Aro, ini na, ini na. Katipa na pu. "Ninanu kayu?" ngana. Deng kapatad ku, tiru na ku ngan. "O, inya," ngana, "bilbal ne ing ashtray mu." Aro, Diyos ko, mangalgal na ku talaga ne pu. "Nanu?" ngana. Tsaka na ku lepitan. "Dala mu keni reng gamat mu," ngana. Balak pu, salamat aku, e ku mabarugbul det gamat mu. "Dala mu keni reng gamat mu," ngana. Tinawe no pung makanyan. "E ka mesugat?" "Ali ku pu." "E ka menasakit?" "Ali ku pu." "O, e ka malikut? Keng tutuki, kalakalale ka," ngana. Salamat ne pu. Makanyan mu naman siguru ing karanasan da dening alagad keng ebanghelyu. Bista man gilutan de, pepaburen de, pero ing Apung Ginu e na kata abata, e na kata pu atiis, tune na katang kaluguran, anya pagkalub ning kapayapan. Kapilan man, e na ka gulutan, nyang misan, nyang misan mu, e na ka paburen ning Apung Ginu. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ipagkatiwala taya kang Kristo, king kekatang sinubling mebie Ginu, ing keyang Iglesia at ing kabilugan a yatu, kambe ring sablang balayan at ing karelang pamangailangan. Ngatang ngan pung manalangin. Ginu, bustan mung manatili kekami ing kekang kapayapan. Ginu, bustan mung manatili kekami ing kekang kapayapan. Ban karing sablang Kristiano, i Kristo ya ing maging tune rang Ginu at Dios, a karelang tukyan, panaligan at luguran, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung manatili kekami ing kekang kapayapan. Ban ing Ginu tipunan nong makapaligid king metung nang tinape at kalis ding sablang Kristiano. Ban ding sablang Kristiano, mabiasa lang ibat king Ginung midake king metung at metung, king nanu mang atyu karela. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung manatili kekami ing kekang kapayapan. Ban ing Ginu idala na kekatamu at karing sablang palpikasala ing kapayapan ning keyang kapatawaran at bayung bie. Bang ipagkalub na karin ing tungkul da, ya ing pamamayapa at pamikasundu, ing matampang pamamaralan, pamanalastas, at kapibabatan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung manatili kekami ing kekang kapayapan. Ban i Kristo parati yang mayakit karing keyang komunidad, malatit maragul, at gawan nong metung mu king pusu't kaisipan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung manatili kekami ing kekang kapayapan. Tanggapan na sa ning Dios ing sablang kapasalamatan tamu. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meaung na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, bustan mung manatili kekami ing kekang kapayapan. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, pagkaluban mu keng panimanman ban akit da ka, balugbug ban damdaman da ka, pusung makatalastas a lugud keka, uling ika ing Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at king mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ginu, king kapamilatan ning kasalpantayanan at binyag meging bayu keng lelangan, tanggapan mu iting ain ning kekang balayan at idala mu kami king tulang alang angga. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting aldo ning Paskua, inyang i Kristo meging sakripisyu paskual mi ya. Ya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu. King keyang kamatayan sinintang na ing kekaming kamatayan. King pangasubli nang mebie, linari na't binalik ing kekaming bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngami ngan pupuri. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. King pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu king panalangin a tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, at e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. A agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisanmetung ya. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikyas me ing amanu mu at kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. nang Panginoon. Tayo'y magsaya at magalak. Ang kamay ng Diyos sa aking umamo, ang bisig niya sa akin ang tagapagtanggol. Ako'y hindi mapapahamak kailanman. Ipahayag ko luwalhati niya. Ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Tayo'y magsaya at magalak. Ang aking Panginoon, muog ng buhay. Siya ang batong tinanggihan ng tagapagtayo. Kahanga-hanga sa aming mga mata. Gawain niya, purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Tayo'y magsaya at magalak. Ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Tayo'y magsaya at magalak. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e makatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da kang maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmentung ken lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. Siklaud tamu pu. O mapamakalulu ampon mapamalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kabilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalam mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la pabren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasangkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka, ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka, i Maria, binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, ding sakramentu ning kekaming pangakabus a tinggap mi, manatili la sa kapilan man karing pusu mi't kaisipan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saguli para karing announcement, lalu na ing financial statement. Kapabaluan, king pung daratang a Biyernes, April 16, magumpisa na pu ing novenario. Misa para king kapagmasusyan ding daratang a kapiestan ning Mayap a Pastul. Ing pung novena, magumpisa ya itang alas 4, 4 PM, at tutuki ya ing banal a misa itang alas 5, 5 PM ning gatpanapun. Deta pung programa ning kekatamung aktibidades, mipamie la kayari ning misa ketang registration area. Dakal pung salamat. Mayap a yabak pu karing sabla. Presenta ke pu kekayu ngening Statement of Income and Expenses for the period ending March 31, 2021. Income derived from mass collections, 57,381 pesos. Mass intentions, 21,050 pesos. Baptism, 34,600 pesos. Wedding, 2,500 pesos. Canonical documents, 2,800 pesos. Office donations, 5,510 pesos. Online donations, 10,000 pesos. Gross income for the month of March 2021 is 133,841 pesos. Operation and parish rectory related expenses. Operational expenses, salaries of personnel, 28,000, stipends, 16,500 pesos, fuel and transportation, 5,000, communication allowance, 3,000, office supplies, 1,550 pesos. Subtotal, 54,050 pesos. Parish rectory related expenses, meals and subsistence, 35,326 pesos. Utilities, 14,159 pesos and 63 centavos. Miscellaneous service cost, 2,200 pesos. Subtotal, 51,685 pesos and 63 centavos. So the total operation and parish rectory related expenses is 105,735 pesos and 63 centavos. Excess from income over expenses is 28,105 pesos and 37 centavos. 50% will be the share for parish fund, another 50% will be the share for parish priest discretionary fund, which is 14,052 pesos and 68 centavos. Deficit for the month of February 28, 2021, and ending balance as of March 31, 2021 is 135,929 pesos and 19 centavos. Ngeni pu, munta tamu karing parish funds. Funds available as of February 28, 2021 is 145,119 pesos and 76 centavos. Expenses, church expenditures, 6,054 pesos. RQS or further studies, 10,675 pesos. Liturgical supplies, 3,870 pesos. Flower decoration, 3,450 pesos. Stipends, 15,000 pesos. SSS first quarter contribution, 1,170 pesos. Repair and maintenance, 1,600 pesos. Representation, 3,562 pesos. So the total expenses is 45,381 pesos. Fund balance, 99,738 pesos and 76 centavos. I-add tala pu detang 50% share for parish funds, March 31, 2021, 14,052 pesos and 69 centavos. So the total funds available as of March 31, 2021 is 113,791 pesos and 45 centavos. Pasibayu pu, dakal pung dakal a salamat king babie yung suporta king kekatamung parokya. King lagyu na pu ning PPC at ning mabilug a balayan na ning Good Shepherd Parish, dakal pung salamat king suporta yu. Pansinan yu pu, medyu migbaba yang bagya uling mig-lockdown na pu since itang 2 weeks ago, ne pu. At kaybat dakal a menga-cancel a binyag ampong e ritak no pasibayu reng sisimba. Bukas pu magumpisa ya itang mas mahigpit a lockdown ngana. Pero ita pin pu, itamu migbawas tana pung yang keni king pisamban, pansinan yu la nang makalukluk pasibayu kareng libutan. Uling pung migbalik tamu ketang minimal occupancy na ning pisamban tamu. Atin pung me-announce na din tungkul keng novena, angga king kafiestan, which will be on April 25. Pero maging flexible tamu pu. Buri nang sabian, medyu subject to change ya. Deni pung kekatamung gewang makaplanung activity for the fiesta. E naman pu mangaragul a activity, novena masses la mu. Pero nung sakali pung atin yang advice kekatamu ing LGU, we will follow. Tuki tamu pu karela. Talakad ko pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kayabe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Mayap a yabak pu kekongan.